What is that? How are you doing, Pablo? I'm chilling, man. I thought you flew up back, man. No. Oh, not as yet. Not as yet. Oh my gosh. I got work to do, man. Oh, I see. I got work to do all over, so I gotta be here, man. Oh my gosh. Yeah. I'm so glad I see Kino. What happened? Because I go at the airport still, you know. Yeah. Pablo. Right. Everybody saw me. You know who they're talking about? Juki Jack. And Kino Page. Bredrin, dem love you over in New York, you know, bro. Yeah, yeah. And you know, all right. Yo, dem love him everywhere, man. All right. Everywhere. Calm down. Listen this. Calm down. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Alright, Prosper, yuh just a get di goodies. Yeah. Jada did gone a town. Yeah, man. So today is the high time. Yeah. People, back by popular demand. Ital is vital today. Vegetable stew deh as usual. Can you get the callaloo? Yeah, man, callaloo rice. Oh, man. Callaloo rice. Yeah. Oh. Oh. Pablo seh, yo, a ital him want today, you know. Yeah, man, that's what I should prepare it for now. So Pablo soon reach, deh pon him way forward. Yeah. Yuh know seh di ital a prepare itself. Di okra spikes inna di kitchen. Yeah, man. Wow. And di wow, wow, wow. And di zaga, zaga, zo, what is it down di road? Right. Preparation. What kind of peas that? Round red. Round red. Start the mission. Start it, boy, I pot the man. Yes, sir. I pot the beans. I pot the dough. Come, come tell me what's going on. I mean, there, you know, see my wife come forward. I have to go get on a shirt. I have to go get on a shirt. Okra spikes. Man look different. Look different. Man look different. Man, that's what. Okra spikes in the kitchen. Yeah, man. Yeah. I deal with the ital is vital. So yuh seh yuh start cut up Irish. Oh, okra spikes. And we a catch her as well too. The empress pon the end. Yuh nuh shy? Yeah, I got it. No, the video show yuh too. Oh. Juki Jam. Yuh know seh mi forget yuh T-shirt. Oh my gosh. What's the problem, man? No. Yeah. Oh my gosh. What happened? You know, I'm so glad. I'm so glad to see Kino, man. Juki Jam. How are you doing, Pablo? I'm chilling, man. I thought you flew up back, man. No. Oh, not as yet. Not as yet. Oh my gosh. I got work to do, man. Oh, I see. I got work to do all over, so I gotta be here, man. Oh my gosh. Yeah. I'm so glad to see Key, you know. What happened? Because I go at the airport still, you know. Yeah. Pablo. Right. Everybody saw me. You know who they're talking about? Juki Jam. And Kino Fage. Bredrin, dem love yuh over in New York, yuh know, bro. Yeah, yeah. And yuh know, all right. Yo, dem love him everywhere, man. Oh my. Everywhere. Calm down, listen this. Calm down. A flight from New York came in last night. Yeah. Yeah. And I was out there waiting to see the passengers get out to help them to get a little, yuh got change, yeah. Yeah. When mi deh deh, yuh know, mi see a gentleman. Colors! So, hear mi now, I wonder if mi a hear good or I hear good. So mi hear di man seh, "Colors, what's the matter, yo?" Yeah. That jacuzzi bed you're talking about and the cottage and whatever. Yeah, yeah. Yeah, I know what you tell me, Pablo. You know? Oh my gosh, you're talking so much about you in New York, Miami, all about, man. Yeah, yeah. He gave me 20 bucks. 20 bucks. 20 bucks. Yeah, and then when mi deh deh again, mi see a next girl. Is a next girl come pick she up. Yeah. But I see they couldn't manage the cases. Yeah. So I say, "Hello, chocolates. Yeah. Could I give the chocolates a help?" Yeah. Yuh know, so mi deh deh and mi hear di girl seh, "Yuh know seh it's Juki dat?" Mi seh, "You kidding? You knew me?" She seh, "Yeah. I watch the program every day and I saw you, man." Yeah. Chucking off in that jacuzzi bed and whatever. No problem. Seems like she wanna give me a money that she didn't wanna give me at the airport. So the bredrin who selling that shop, I gave her his number. So she don't call me as yet, but I know soon as she call me. Yeah, nice girl, yuh know, bro. Oh my God. Hey, the people dem, they love me over airport. Of course. Stop big me up over there, yuh know, man. Yeah. Yeah, man. Jacuzzi bed. Sometime when a flight come, Pablo, and out of the blues, girl a glad, yuh know. Hey, like she just seh, "Pablo, you know who is that? He's on the Dream Team. That's Juki there. That's the Colors." Mr. Colors. Yeah, man. Pablo, mi haffi love Kino, yuh know. Okay. And the Almighty God too. And the donors. The Almighty God. And the donors. Oh my gosh. The donors. The donors, they don't see me since about 2 days. But they know I don't show them away. Oh, not as yet. No, excuse me. I was wondering if you flew out. If I flew out, oh, you would know, Pablo. Kino would tell you, man. But calm down. Yeah, you see the said bredrin weh gave me the 20 bucks. Yeah. If mi ever tell yuh who the man a talk about, seh ungrateful. Mi don't even haffi call no name. Yeah. Guess, yuh know, we know who, man. Yuh know what to say. That bredrin from Second Street there. Yeah. Who's that guy? What's his name? I think his name is Mr. Prince. Yeah. The bredrin told me, man. The man seh, "Yo, you see that bredrin name Prince? Oh my, he's very ungrateful." Yeah. I said, "What you saying?" He said, "Juki, you never heard what I said?" Yeah. No problem, I'm so glad to see you. And seems like that's a visitor there too. Yeah. Hello. Nice to meet you. Looking so beautiful, innit? Yeah. And big up the Dream Team too, you know? Yeah, yeah. Yeah, always have to big up the Dream Team. Always. Yeah. So, yuh know, Kino, right now, it's like mi don't even remember seh mi injured, yuh know, Pablo. The way yuh move right now. Because just keep the energy same way. Same way. Have to. Yeah, because look how many years and I'm keeping it. Must get better, brother. Oh my God. Yeah, I'm glad we're saying it. Yeah, and me's a very blessed person, man. Of course. Yeah, me's a very blessed person, man. But what I'm saying, they don't stop talk about Kino Page, man. They love you up there, you know, yo. Yeah, man, we love them all, man. Oh my God. We love them all, same way. Lutuya, what's up? Lutuya. Oh my God. Looking beautiful. The comment dem a go fly in, you know. Oi. Oi. No, I got it, man. You got it? Okay, okay. I wrote it. I wrote it. Yeah, one problem. Yeah, yeah. I have to congrat Kino Page, man. Ah, the real youth, you know? Yeah, yeah. Listen, man. Everything that happens, you know, it's because of Kino. Yes, yeah. Kino is the one, you know. Oh my gosh. See it. Mi seh, Pablo, since mi gone back over the airport, I meet, like, roughly around 10 person. And this is Kino dem telling me about, man. But hear dem now, when mi Hear dem, Chucky, what a wi a chuck off inna di jacuzzi. So mi a seh, oh, you guys knew that? We watch the program every day, y'all. I say, you kidding? Yeah, they say they watch the program every day. And they were saying, oh, mi so happy fi a person who chuck go like this. So mi a go tell dem seh, bwoy, I ain't got nothing to worry about, you know. The Lord God save mi. Just, I'm deh fi a purpose. Yeah, so mi nuh have nothing worrying about. And mi have so many people around mi. You got what I'm saying? So, dem seh whatever happen inna here, no problem. It happen inna deh, innit? Yeah. Yeah, so. Yo, watch. Colors. I'm just putting my finger cross. Cool, no, man. Yeah. Put your trust in God. Because remember Job. Job, yeah, hey, Job. You know what is my voicemail message on my phone? Yeah. This is Job, the man with all the faith. Oh my gosh. I don't know how come you bring up Job. Yeah, 'cause mi, like mi a di second Job. You know what I'm saying? Yeah. Worm a take mi, but I don't know when a take mi. And we never give up. Yeah, we're still here. To stay. Yeah, to stay. I'm here for a purpose. Of course. 'Cause a problem. You see, more time when people hear Juki Jam speaking, probably they will think I'm bluffing. Mi tell myself seh, any day the Lord God help mi, got this surgery done, that cottage down there, I ain't leaving it. Yeah, mi a come back up, mi a come back a Trench Town. Because a di best place mi ever live. Nobody ever disrespect mi here. I woulda like fi come give back to all di community. Wah! Pablo, Juki Jam, when yuh see talking to yuh, is a blessed person. Mi know I'm grateful. Dem youth I can tell yuh. Even Diamond there from he was a kid, if mi a feel pain, I'ma seh, "Diamond, go get mi some painkiller." Him nah tell mi seh him nah go, 'cause him know him have a $200 fi collect. That's right, bro, man. That's right, bro. Fight fi go buy painkiller for mi. My God. Yeah, man. Fi show yuh how dem love Juki Jam. Yeah. Alright, Pablo, yuh know how mi get fi be famous? Yuh wouldn't guess. I'm gonna tell yuh how mi get fi be famous. Alright. When mi did look like Fluxy Jam. Yeah. I look like Juki Jam. So mi seh, mek mi try some colored clothes. Yeah. And first, when I try the colored clothes, I see it working. Yeah, the fans going with me. Yeah. And then I used to watch Mr., you know, this dancer here, Bogle. Bogle. Yeah, and catch some of the dances. Yeah. That's the way I get famous. So without the colors and the dance, Juki Jam. Let me tell you something. Mi have a T-shirt. Yeah. See? Yeah. When this T-shirt, you get it. Oh my God. And you put it on. Don't tell the money you get it. No, I ain't gonna do that. The amount of color weh deh pon that look. Oh my God. Color is that? What I'm saying, whenever time I get it on, a lot of bees supposed to swarm me, man. Yo, listen. Yeah. All wasp. Oh my God. You're kidding. All wasp. Yeah. Next time we forget it, huh? Oh God. It's no problem. You told me you're gonna get it, man. So, whoa, whoa. I ain't worrying, man. Yeah, I ain't worrying. That's Timberland there, man. Yes. Sell off. Whoa. Your Timberland. Oh. Sell off. Small thing to a giant. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. Yeah. Spikes. So I go another wall. A pot of greenie. Yeah, man, callaloo rice. Oh. Back by popular demand. Oh, so callaloo rice. Yeah. Back by popular demand. So the Italian spikes with the callaloo rice. You see mi? You're looking good. So yuh done know, we give thanks to Pablo. Pablo provide the ital today, 'cause Pablo seh yuh a ital, him want the callaloo rice. Ital is vital. The Afro spikes bust already. See it there? So the callaloo rice just boil out the callaloo in the water. Coconut milk. Yuh see it, season it up same way like how yuh do rice and peas. Okay. Yuh see it? Season it up same way. Coconut. By the time this ready, oh my word. So we have over there for the pumpkin and thing. Yeah, dem have to go inna the vegetable stew. So dat di outside now a gwaan cook down, di peas a gwaan cook, look at it. Okay. It almost ready now still. So wi a steam some vegetable pon di side. Oh, wow. Vegetable pon di side. So it's at di side, ah? Yeah. Well, all a di vegetable dem, pumpkin, cabbage, string bean, you name it, okra. Yes, man. Everything. Red, green and gold, what wi chef a seh. Yeah. Healthy eating is never, yuh can tell seh yuh haffi cook dem ting every other week or one day inna di week. Each time. Yuh see mi? Italian, no, no, it's the Afro spikes. Yeah, wi nuh have nothing fi do wid Italian. Yeah, so it's the Afro spikes. Wi own Africa wi deal wid. So it's straight Afro spikes. Yeah. Tell dem no, yeah, some straight correction, Afro spikes. Straight Africa. Yeah, Kino, wi don't want blend up some juice inna people, but time against wi, and wi have football fi go play by 4 o'clock. Yeah. Yeah? Sure. Well, wi still have good time, yuh know. What time now? It's only 1:15. So wi, so something cook so fast? Yeah, man, it's early, man. So it can go on same way. What kind of juice yuh want fi mi? Ah. Jella supposed to have some pine also. Wi talk to Jella, man. Come here, go cross di road, so a gwaan at di next spot. Oh, yeah, wi go look what a gwaan fi di peas. Wi can make, obviously, wi have di blender, this and everything. Oh, so here's where wi have di peas that wi go and boil. This ready now? Yes, it ready? Yeah, this ready. So wi put in di ground food and start cook it down. Yeah, wi put in di ground food. Yeah, but mi nah bring it pon di inside. Di one wid peas this. 'Cause wi want maintain di rich red look, yuh know. Yeah. Yeah. So yuh just get di original brown red. And boil, boil, boil. So wid dat, after dat, now wi just put in di ground provision now. Yeah. Jella. Same way wid some coconut. And Evan, here's Evan. And Evan mom. So good day, good day. Crystal, hey, di painting. Yeah. And yuh nuh give wi some a di work, man. Yeah, keep di work so far away. That's so much. Evan, how you doing? Fine. Baby, mi seh yuh have a new song too, yuh know, true? Wow, so mi can get it today though. Oh, but mi a give yuh di gift fi who yuh have fi yuh before yuh sing dat song then. Come on, hear dat song then. Oh, hear dat one there, so she have fi di team. So, alright then. Mi have $1,000 fi yuh as well too. Yeah, from Patricia from di UK. Thanks, Patricia from di UK. Thanks for dat $1,000. Make sure God never make yuh basket empty. Oh, well done. Well done. And we also have a gift bag for you from Marlene Jenkins. Let me see this now. Yeah. Where is the Riri bag? Oh, this. I'm family. So this is for Brianna. Put me inside. So this is, oh, this is for your mom. Your mom deh here? Alright, this is Brianna mother. This is from Marlene Jenkins. So I'm gonna handle this bag for your mother. Thanks, Marlene Jenkins, for my mother. Yeah, because she gone on the road and this said Brianna. So this said Brianna family. So that's for Marlene Jenkins also. Thanks, Marlene Jenkins. Yeah. And this one also seh Brianna. Same way from Marlene Jenkins. Marlene Jenkins, thanks. God bless you. Yeah, so you can put them in the way. And we have also have Evan. So that bag here said Evan. Cause we nuh deal with nothing with hell. So this said Evan. Evan, you know. From Marlene Jenkins. So heavy fi Evan. Thank you, Marlon Jenkins, and may God bless your basket for Yeah. And her daughter, Keosha. Yeah, so. Keosha too. Big up Keosha as well too. So thank you, Keosha. Go on, baby. And thank you, Marlon Jenkins and Keosha, for these things right here. May God fill your basket. Yeah. And we also have Evan mom. Evan mom. Which is Crystal. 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 So this is for Marlene Jenkins and her daughter Keosha from Canada. Big up, thanks, Miss Marlene and Keosha. Big up, thanks, nuff love. Yeah. Straight. So, I eat that, right? So I eat that. So Bree Bree. Bree Bree. A which song yuh have fi we now? Okay. Mi hear seh yuh have a new song. Mek it comfortable, right? Mi hear seh yuh have a new song fi mi. What kind of song? Right, so mi have one song fi unu. Yeah. One, it's like a Christmas song. Okay, of course. Yeah, give a round of applause. Yeah, Christmas, she seh, no, Christmas. Yeah, Christmas. Alright. Everything crisp fi di must. Take a deep breath. You sing. Brianna, you know it as well? Evan. Evan, you know it as well? Evan, you know the tune? You know the song? Oh, Evan nuh know that one deh, so sorry. We bit nah raise it. Yeah. Evan come like she don't know that one deh. No. Evan with the big voice and the soft voice. Bree Bree look like you have a, alright, Bree Bree, seh come like seh. You have to sing it and make she learn it. Yeah. Right. Everyone come round, so come behind her. Come round her. Stop, yeah. Go on, round her, Evan. Go on. Stand up. Ready? Yeah. Ready? Yeah. One, two, three. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings, good tidings, and a Happy New Year. Yeah. Sound good. Yes, big sing. The one I say I sing, I can't give no name. Yeah, which one that? Evan don't know it, she want to sing it. Which one that we say? She say she don't sing again. Santa Claus come to town. No. You know Santa. No, the one that she never sing, seh, You remember it? You remember too? I remember it with name, man. When you, Santa Claus will come to the ghetto. But she never sing it, man. Sing it. Do the more singing. She don't remember. Yeah, Bree Bree and Evan. Alright. Alright then, Crystal, take care, yeah? So Marlene Jenkins and Keosha, thank you for the gifts. Every time. Yeah? So my own kid, today my birthday, you know. Aye, happy birthday. Thank you. Happy birthday. How much you deh? 16? No, man, mi a 58. King Granny, that. Man, I also want to like baby, you know. Yeah, man. Now, also born to boy, yeah? Yeah, the man four sheep, man. Drop on like bed. Jump on the wall. Hallelujah. Hallelujah. Seh hallelujah. Seh. Hallelujah. I'm excited, eh? Chips, how you doing? Yeah, which is right. You have to just trust God here right now, you know, and have the faith in the Lord. 'Cause him have everything, you know, sort of everything, you know. Yeah. Just a go and hold the faith. Man. Yeah. And mi like the talk the way you give mi last night, you know. Yeah. Yeah, man. That's why, yeah, man, positive, you know. So, you know, seh that's what we here for. Yeah. Yeah, so. We here for a reason, now we a mek it happen. Yuh understand? Tek out yuh finger, tek out yuh finger. No finger. Hey bwoy, mi seh no finger. No, no, no finger. No, mi bring a gift fi him as well too, yuh know. Hey bwoy, wah mi seh? No finger. No, put in yuh finger and put foul doo-doo pon it. Oh. So we have a box fi yuh from England, from Rick and Bridget from England. Okay, come for the baby. That's from Rick. From Rick and And Bridget. Bridget. Yeah, from England. Thanks, Rick and Bridget, and God will bless yuh. God nah lef yuh food basket empty. It a go mek it run over inna di cup. And big up di Dream Team, seh di way. Same way. And big up Kino, big up Jin Jin, big up Natisha. Yeah, man. Seh di way. Give thanks. So this is from Rick and Bridget. So I think it's some kid stuff inside for you, for the little boy. So you know what to do with it, yeah? Oh. Tek out yuh finger. Let mi seh, tek out di finger. Tek out yuh finger, bwoy. Tek out yuh finger, bwoy. Alright then, Chief, so tek care, yeah? Yeah. So, here's the gift. God bless you. Mind turn over. Mind turn over. Yuh hold it back. Press it yourself, Chief. When yuh get it. Tek off some name after that box, yeah. You got some stuff, some baby stuff in there. Come on, let us see, man. Mek it back. Put it on the fridge. Put it on the fridge. Yuh can go back and come give him and so. Yeah. Alright then, so later, yeah, Chief? Alright. That mi a do, mi a do. Alright, hello, hello. Oh, so much kids a do around here, so? Yeah. Eh? See mi. Yeah. One kid, one kid, yuh know. One kid, yuh know. One kid, yuh know. And a one kid. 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 Alright. One kid. One kid. Team, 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 team. Yeah. Yeah, we ready. Miss Dasa, how you doing? Yes, Kino, not too bad. Not too bad. But just deh a pass through, right? Yeah. Real quick and fast. Yeah, 'cause mi nah too hold up, 'cause mi haffi go handle some little things and di rain look like it a go fall. Yeah. So mi have a donation fi yuh from Anonymous, from Wellingborough, England. Yeah. $4,000. Yeah, I think it's from Anonymous. Anonymous. Wellingborough, England. Wellingborough, England. Big up yuhself, yuh know. Thank you very much. May yuh food basket never empty. Yuh know mi a seh? Di more we a do di work, we a do di work right way, yuh see. Yeah, yeah. So, big up to all a di donors dem weh do di thing. And di thing a work right. Yuh see mi a seh? Yeah. Kino, yuh blessings gone way over so wi even know which part it land, yuh see. Yeah, yeah. Yuh see mi a seh? So mi mother every day she talk bout yuh, set speed. She talk bout Pablo and so, 'cause dat tell her seh Pablo deh yah. Yeah, definitely. And di donor dem weh give wi di big donation yesterday. Yeah. Come pass it on to mi mother. Yeah, yeah. And fi mi alone. And fi give her to, yuh see? Yeah, yeah. Definitely. Yeah, man, give thanks, man. Yuh see, yuh still a get more. Yuh food basket nah go empty. Yeah. Likewise, fi dem food basket nah empty, so more blessings. Thank you all. Yeah. Alright then, so give thanks, yeah? Yeah. Alright then, take care of me. Alright. Up something. Yeah, yuh know. See it deh. Yuh know, easy, yuh know. Quick and fast. Real movie man, yuh know. Yeah. Vegetable and thing pon di side. Really, chef. How this? Yo, mi and di man already kitchen, man. White rice, yuh know? Yeah. Yeah, man. Oh, white rice, see deh. Yeah, man. Run boat style. Yo. No, dinner. A dinner. Yeah. Run boat, so this a dinner. Boat dem too big and carry too much people. Yeah. Canoe. Canoe. It's a movie. Yeah, movie, flat screen, yuh know. It's a flat screen. Yeah. See it deh. Yeah, kitchen a go on one. A mi and di man run di kitchen from we a youth. Yeah. Yeah, man, from Washington days, man, we a long run di kitchen. Yeah, man, big long itself. Yeah, man. Alright then. Coming boy. Ireland. Yeah, man, a one love, man, yuh know. Yuh want do di right thing, yuh see mi? Yeah. Yeah, man, di youth, yeah, a bless di youth who a do this right now. Alright? Yeah, man, work love. Yeah. So, boy, yeah. Yo, chef. Whoa. Anyway, thing, aye. Yeah, man. So, mi seh dem here from, some gift from Marlene Jenkins and her daughter, Keosha. And everything is labeled with names. Yeah. So, a who di baby sister or di niece, or which one it is? Niece. His niece. Oh, so, di baby girl and everything, and even, so dem here, all baby stuff. Oh, so this is for the baby mama. Yeah. Come. So this is from Marlene Jenkins and her daughter Keosha. From Thanks, Marlene Jenkins and Keosha. Alright then. And this is also, yeah, baby milk as well. Yeah. So you got baby milk there as well too. What kind of baby you got? Girl. Girl. See, look like Marlene. Marlene was seeing right through your belly. Come like a be a woman to yourself for the baby dog. Yeah. So Marlene have a X-ray eye, you know. X-ray vision. So, boy, yeah. This is for your nephew. Yeah, man, it's Vardy. Yeah, man, this is Vardy. I'm the general future baller, you know. Yeah. Yeah, man, Boylston first him a play for, you know. Yeah, so Vardy is not here. Yeah, man, Boylston first, no more side, the Boylston. Yeah. So this is the, what is the baby? Candy. It's a baby girl. Meeting baby, so here you go again. Lot of gift for the baby. Same from Marlene. So this is Chef sister baby. Chef sister baby. That means a one of the little girl, one of the Sky or Star, little baby. One of the twin dem? Yeah. Yeah, the twin dem. Yeah, man, Chef sister baby. Oh, the twin dem. A one bag that. Yeah, so it's got some stuff inside it. It have stuff inside it as well, you know. So it's well packed with stuff inside. Sorry, yeah, man, Marlene Jenkins. Yeah, man. And her daughter, Keosha. Keosha, you know. Yeah. Yeah, man. You see? Jenkins and Keosha. So, you know, some of dem kind of, they say chef nephew, so you have to check dem, 'cause once dem have chef, dem all belongs to you. So when I write properly, you can sort dem out. And this says chef sister. Oh, sister thing, you know, man. Yeah, so it's more a sister stuff dem there. Sophia, you know? So this a chef sister. Oh, so that a the Vardy thing dem, yeah, man. Vardy and the mother thing dem, man. Vardy thing dem, man. Vardy and the mother. Yeah, Vardy. And this a chef sister as well too. I think that's some earrings inside. Yeah. And this a chef sister as well. Yeah. So these are from Marlene Jenkins and her daughter Keosha. And this one is a chef sister. Chef sister again. Chef sister again. So as mi seh, you know where to sort dem out. Alright. So it's all from Marlene Jenkins, yeah, man, and her daughter Keosha. Yeah, man, Marlene Jenkins and daughter Keosha. Whole heap a respect, yeah. Yeah, man, father inna deh still, you know, put it on the camera, but I mean, dem sort dem out, man, you see? Yeah. See? And we got chef niece. Yeah, so thanks Marlene Jenkins and her daughter Keosha. Yeah. Thanks Marlene Jenkins and her daughter Keosha. When you have baby? Next month. Next month. So you have January baby? Yeah. Oh, yuh eye dem. Dem seh mi a cousin, a true? Yeah. See, dem a cousin, yuh know. Dem seh I'm a cousin. So, alright then, big up unu self, yeah? Mommy. Yeah, man. Nice seeing you again, yeah? Yeah. So, unu know fi sort dem out. Alright? Come on. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.